Croeso i'r degfed pennod o Teyrnas Y Teulu. Ein gweithgaredd heddiw yw creu cacennau creu, ac ar ôl hynny, bydd ni edrych i fewn i thema newydd. Felly, y pethau beth chi angen yw sultanas, menyn, wyau, blawd sy'n codi, siwgr, pinrolio, llwy, bowlen, sif, spatula, pan ffrio, ac os ti hefo torro'r toes, defnyddiwch hynna, ond dwi hefo cwpan yn ei le. Croeso yn ôl. Wel heddiw, dyn ni am edrych i fewn i thema newydd, a bydd ni'n edrych i fewn i'r thema yma am yr wythnos neu ddau nesaf. Ac y thema newydd ydy, beth ydi'r Beibl? Dwi wedi sôn o blaen bod y Beibl yn llyfr rili pwysig i Cristnogion oherwydd bod ni'n credu bod Duw di dewis pob un gair sydd i fewn iddo. Ac i fewn i bron iawn pob un pennod y Teyrnas Y Teulu, ni di defnyddio yr Beibl i ffeindio allan mwy amdan Duw. Ac heddiw, dyn ni am ffeindio allan amdan ni ein hunain trwy defnyddio yr Beibl. Dyn ni wedi clywed bod Iesu wedi marw ar y groes dros ni oherwydd bod Duw yn caru ni cymaint. Ond pam ydy Duw yn caru pobl cymaint? Pam ydy Duw yn caru ni cymaint? Wel, yn y llyfr cyntaf o'r Beibl yn Genesis 1, adnod 26 a 27, mae'n dweud hwn. Yna, dywedodd Duw, gadewch i ni wneud pobl yn felw ohonyn ni'n hunan i fod yn debyg i ni, i fod yn feistri sy'n gofalu am bopeth. Y pysgod yn y môr, yr adar yn yr awyr, yr anifeiliaid, y ddaear gyfan a'r holl greaduriaid a phryfed sy'n byw arni. Felly dyma Duw yn creu pobl ar ei felw ei hun. Yn felw ohono'i hun y creodd nhw. Creodd nhw yn wryw ac yn fenyw. Mae Duw wedi creu pobl, a trwy hynny mae Duw wedi creu ni. Ie, mae mam a dad wedi creu ni, ond Duw nath planio fo o'r dechrau. Cynlluniodd Duw o'r dechrau pa lliw llygaid, pa lliw croen a pa lliw gwall o'n i'n mynd i fod. Ac y peth mwyaf anhygoel ydy bod Duw wedi creu ni yn ddelwedd o fo.
bod ni I gyd wedi cael ein creu I edrych fel Duw, I bod yn perffaith fel Duw, ac hefyd ni wedi cael ein creu I cael perthynas gyda fo. Felly, dyna pam mae Duw yn caru ni cymaint, oherwydd na Duw creu ni, a creu ni I cael perthynas gyda fo. Diolch yn fawr iawn eto am wylio. Dwi'n gobeithio bod y cacennau creu wedi dod allan yn iawn, a dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau, a na I weld chi dydd Iau. Hwyl fawr, tara!